Empèyan terro dhâddhi orèng binè' sè buwât? Sip, pabânnya' ibadah. Pabânnya' maca shalawat. Insyaallah dhâddhi buwât. Mon ta' lem buwât, èdinè sè lakè' soro nyarè sè bâk buwât. Aduh, èngghi kok. Èngghi. Ngoca' sè nè'-binè'en. Iyâ. Iyâ, terro ta' sonnat tello kalè. Kan bâdâ, no, rè-bâri'en kalowar. Ma' ta' matè, yâ, èketthok, ro, yâ. Kan bâdâ è koran rè-bâri'en, ma' ta' matè, can ko. Ngara dâ' iyâ can sè binè', san-mèsan padâ ta' mèlo. Èko ngara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yafuqu hamdal hamidin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin alladzi ja'ana bil haqqil mubin wa arsaltahu rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, amma ba'du. Hadaratil muhtaramin, para ulama, para masyayikh, para pengasuh pondok pesantren, para pengasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, terutama ketua sadhâjâ pengurus MWCNU, baik dari unsur syuriyah maupun tanfidziyah, sadhâjâ pengurus Banom, sadhâjâ pimpinan RMI MWCNU Ganding, jhughânan sè bâdhân kaulâ hormati pengasuh Musholla Al-Hijrah, Kiai Haji Hafid Asmi, beserta segenap keluarga besarèpon. Sè molja sadhâjâ panitia penyelenggara peringatan hari lahir Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam è taon 1443 Hijriah. Bân alhamdulillah, arè samangkèn ampon memasuki hari ketiga. Malar moghâ dhâr ghi' bisa'a abâ' nyamporna'aghi sabulân. Sadhâjâ warga Nahdliyin Nahdliyat, sadhâjâ hadirin hadirat, muslimin muslimat rahimakumullah. Likulli insanin nasibun min ismihi. Dhâbuna ulama, "Likulli insanin nasibun min ismihi." È bân-sabbhân è kaandi' manossa ka'dinto bhâkal mèlowa bâgiyân dhâri artèna nyama sè èkaandi'. Sè èmolodhi kaulâ ajunan ka'dinto para bapa', para èbhu, andi' duwâ' asma. Asma partama Ahmad. Asma kaduwâ' Muhammad. Asma bhumè jâèpon ulama asmana Muhammad. Sè aparèng asma sal-asala èngghi ka'dinto embana. Embana. È nalèkana lahèr Ghustè Kanjeng Nabi, kemudian Nabi ka'dinto èparèngè asma Muhammad. Orèng-orèng sekitar ka'dinto bertanya kepada embana Ghustè Kanjeng Nabi, "Lima sammaitahu Muhammadan?" Aponapa sampèyan ma' pas aberri' nyama ka kompoyya sampèyan ènyamaè Muhammad? "Wa laisa min asma'i abaik." Nyama Muhammad panèka bânnè nyamana bângaseppona sampèyan. Bâdâ napa? Ternyata Embana Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto pas adhâbu, "Rajautu ayyuhmada fis sama wal ard." Engko' ngarep tang kompoy rè ghu'-lagghu' dhâddhi orèng sè èpojhi è langngè' bân dhâddhi orèng sè èpojhi bâdâ è bhumè. Orèng sè kadhi ka'dinto sudah mulai jarang. Dan ghulâ mator ta' mènabi pertama-tama, kedua-kedua, panas. Nèka makè ano, bâkteng nyerotteng makè pidato. Mangkèn parappa'na katèghâ mangkèn. La ra'-para' ojhâna. Kèng jhâ' endi ghâllu, polana bânnya' molodhân. Nèser ka sè amolod. Mangkèn coba congo' mon nabi bâdâ derajat, 36 mangkèn. 36 ke 37 derajat Celcius. Panas. Samangkèn ka'dinto para rabu di kalangan kita, ka'dinto ampon molaè sakonè' orèng aparèng nyama ka pottrana atabâ ka kompoyya, sè nyama ka'dinto èsasuwaiyaghi bân arebbhân orèng sè aberri' nyama. Sè bânnya' ka'dinto mangkèn aberri' nyama kalabân nyama kerrèn-kerrèn. Mon bâghus, kon bâghus, ta' endâ'. Andi' ana' binè' nyamana Aminah, ta' endâ', ten. Tako' Aminah. Ghulâ polana marè, èpanglo ghulâ bân embu'en. Ma' èparèngè nyama Aminah. Boh, nèka bhâghus, artèna orèng binè' yang bisa memberikan rasa aman. Hamzana lanjhâng, Aminah, orèng binè' sè bisa memberikan rasa aman. Bân nèka ummin Kanjeng Nabi. Duh, ampon nyarèyaghi nyama laèn. Anapa? Ta' patè saè ka rèng Madhurâ. Aminah. Bapa'. Sampè' para rabu nyama ka'dinto dâlâ ta' èpangghi artèna. Dhâri sakèng bânnya'an nyama-nyama. Mènabi è kèyaè seppo-seppo ka'dinto dhâng-kadhâng nèn-embhân èpatoron polè. Contona ghi, èbèrri'na conto, è Bârbâto. È Bârbâto ka'dinto bâdâ sesepuh Bârbâto, asmana Ki Marzuki. Andi' pottra asmana Ki Jufri. Sèdhâ ghi' bâkto PKI ka'dissa'. Ki Jufri andi' pottra lakè', Marzuki. Dhâddhi terros sampèyan. È Panyeppen. Seseppo Panyeppen ka'dinto asmana Badruddin. Andi' pottra lakè' asmana Mudassir. Badruddin Mudassir. Ki Mudassir andi' pottra lakè' asmana Badruddin. È Tabata, asma seseppo Mahfuz. Andi' pottra lakè' asmana Abdul Qadir. Abdul Qadir andi' pottra lakè' asmana Mahfud. Mahfud bin Abdul Qadir bin Mahfud. È Sidogiri, saponapa Nawawi. Nawawi, Nawawi, Nawawi. Sanèka. Ta' pot-rèpot. Mon sampèyan kan bhunten, dâlâ rang-ngarang. Arimbi, Marina Pasa. Arimbi, Marina Pasa. Polana embu'en Arimbi, Marin Pasa'an. Arimbi, Marina Pasa. Pokok nèka dalil, dalil nèka. Nèka polana bânnya' bu-ibu dân kaulâ matora, "Likulli insanin nasibun min ismihi." Bân-sabbhân orèng nèka bhâkal mèlowa bâgiyân dâri nyamana. Ampon la tebak-tebak dhibi'. Jhâ' ngoca'an sè nèka ghâruwa, apalah arti sebuah nama. Jhâ' ro'-toro' ro, jhâ' apa rowa? Apalah arti sebuah nama? Ta' lebur bhunten. Pagghun bâdâ artèna, pagghun bâdâ ma'nana, pagghun bâdâ asar, pagghun bâdâ pangarona. Lah, buktèna Nabi Muhammad ka'dinto. Asma bhumina para rabu, asmana Muhammad. Karna bâdâ duwâ', nèng. Ahmad ka'dinto asma langngè'. Asma bhumi andi' omor 63 pas sèdhâ. Asma langngè' ka'dinto amiliyadan. Ngèrèng, cèk bâdâ kitab Al-Fawaidul Mukhtarah li Saliki Thariqil Akhirah. Adâ' mik sè bâdâ anu nèka, sè bâdâ dâ' iyâ rowa. Kabellâ rowa. Mèlè ta' ghâ'-pegghâ' nga' nèka. Ta' andi'. Bâdâ. Nèka ghâ' nèka. Ah, nèka. Tes, tes. Pabâk bungkolan, nè. Biyasa jhâ' la pemain lama. La tao ka ghulin. Tes, tes. Pon. Pokok jhâ' ahu-ihu nyara-sara ghâllu. Pon, bismillah. Bâdâ kètab nyamana Al-Fawaidul Mukhtarah li Saliki Thariqil Akhirah. Karangna santrèna Habib Zain bin Ibrahim bin Sumaid. Sè ngarang padâ kèya Habib Zain. Habib Zain bin Hasan Baharun Dalwa. Ka'dinto kètabbhâ luar biasa. Bânnya' dhâbu-dhâbu hikmah dâri Habib Zain bin Ibrahim bin Sumaid Madinah. Sala sèttong carèta, Nabi Muhammad ka'dinto pernah moy-tamoyan sareng Malaèkat Jibril pas marèksanè omor. "Kam umruka ya Jibril?" Omor saponapa ajunan, Malaèkat Jibril? Malaèkat Jibril ajâwâb, "Ma adri kam umri ya Rasulullah." Abdhina ta' onèng bhunten jhâ' omor saponapa. "Illa anni qad ra'aitu najman thala'a ba'da sab'ina alfa sana marratan." Kèng abdhina ka'dinto Èlang la. Sènga' la mon apidato jhâ' gu-ngangghu, padâ bân tèdung bân rèng binè'. Perba'an didhâddhina, pas bâdâ rèng noktok labâng. Ghuru sè ngantanga polè malara. Pegghâ', Pak. Enjâ' ongghuwân, pegghâ' tengnga, ro. Sè ngantanga polè malara. Katono sapok-tapok, ro. Pokok, dhigghâl, Ka'. Oh, cokop, pon. Aroko' empèyan, pon. Beri kopi, Ka'. Beri kopi. Beri rokok. Mellè ta' la otek, menurut. Apa la kana'? "Illa anni qad ra'aitu najman thala'a ba'da sab'ina alfa sana marratan." Abdhina ta' onèng, Nabi, jhâ' omor saponapa, kèng abdhina pernah ngatao'èn bintang cè' tèra'an. La, bân Kè Kholil As'ad pas nyamaè Tèra' Mancorong. Nah, bâdâ kelompok sholawat nyamana Tèra' Mancorong. Ngala' dâri nèka Kè Kholil As'ad nèka. Mondhut dâri nèka. Kelompok sholawat Tèra' Mancorong. Kèng abdhina Nabi tapangghi bân bintang Tèra' Mancorong. Sè kalowara bân-sabbhân 70.000 taon kalowar sakalèyan. Abdhina ampon kajâpo' 70.000 kalè. Ngghi, ngghi, ngghi. Cèk nèng Al-Fawaidul Mukhtarah. Abdhina andi' kètab, Pak. Bâdâ nèng kètab PDF, bâdâ pon. Nyongngo' nèng anu, nèng, ponapa? Telegram, bâdâ. Kemudian, mator sè Nabi Muhammad ka Malaikat Jibril, "Atadri man dzalikan najm?" Ajunan onèng pasèra bintang ka'dissa'? Onèng ajunan? Bhunten, abdhina ta' onèng pasèra bintang ka'dissa' ko. Pas Kanjeng Nabi adhâbu, "Ana dzalikan najm." Bintang kènto abdhina, Malaikat Jibril ko. Mon Malaikat Jibril è bâktona ka'dinto, la kajâpo' ka bintang sè kalowara bân-sabbhân 70.000 taon kalowar sakalèyan, pas kajâpo' 70.000 kalè, berarti Malaikat Jibril bâktona ka'dinto ampon omor 4 milyar 900. Ya, 7 kalè 7 kan 49. Ampon omor 4 milyar 900, Malaikat Jibril bâktona ka'dinto. Pas Nabi Muhammad ajâwâb, "Ana dzalikan najm," bintang ka'dinto abdhina. Berarti kan seppowan Nabi Muhammad bân Malaikat Jibril. Logika kan begitu. Dhâddhi, seppowan. Tapè ca'èpon Nabi Muhammad ka'dinto omor 63. Ghuru Muhammad, sè asma bhumè. Tapè Nabi Ahmad sampè' mangkèn. Maka tidak berlebihan. Bilamana ada seorang ulama besar sè ngarang kitab Asy-Syifa bi Ta'rifi Huquqil Mustafa, ama'naèn ayat, "Wa ma kanallahu liyu'adzibahum wa anta fihim," ka'dinto para rabu, adanya nabi dan tidak adanya nabi, wa anta fihim tetap. Allah ta' kèra aberri' adhâb dâ' ka sèttong kaom salama bâ'na jârèya Muhammad ghi' bâdâ nèng è kaom jârèya. Mon can rèng Wahabi, sanèka carètana. Èdingngaghi, la. Wa' bânta Wahabi. Iyâ, mellè tao rowa kan, mellè siap-siap. Al-harbu khid'ah. Peperangan itu kan strategi. Jadi, mon ta' tao ka apa, anu, strategi lawan kan kita tidak bisa untuk melawan. Mon ca'èpon rèng Wahabi, ayat itu begini, "Wa ma kanallahu liyu'adzibahum wa anta fihim," ketika hidup, "Wa ma kanallahu mu'adzibahum wa hum yastaghfirun," ketika Nabi sudah wafat. Jadi begitu. Allah itu tidak akan memberikan azab kepada manusia selama kamu, Muhammad, masih bersama mereka. Berarti kelompok sahabat. Nah, kalau ingin selamat pasca wafatnya Nabi Muhammad, "Wa ma kanallahu mu'adzibahum wa hum yastaghfirun." Allah tidak akan memberikan azab kepada manusia selama manusia itu masih beristighfar kepada Allah. Dhâddhi Nabi Muhammad ka'dinto bilâ la sèdhâ, la tadâ' manfaatna menurut mereka. Tapi menurut ulama kita, Ahlus Sunnah wal Jamaah, kong-langkong An-Nahdiyah, ka'dinto para rabu menganggap bahwa tetap ada. Buktinya apa? Ca'èpon Asy-Syifa bi Ta'rifi Huquqil Mustafa, "Wa ma kanallahu liyu'adzibahum wa anta fihim." Allah ta' kèra ngazab dâ' kaum-kaum ka'dimma bhâi selama kamu Muhammad bersama kaum itu. Artinya apa? Mon atèna ghi' aèssè Nabi Muhammad, mon bibirra ghi' lebur nyebbhut asmana Nabi Muhammad, merasa dekat dengan Nabi Muhammad, maka tidak akan pernah ada musibah yang terjadi. Allahumma shalli ala Muhammad. Amin. Mangkana orèng mabâdâ molodhân, ca'èpon I'anatut Thalibin, bilâ bâdâ kennengngan, roma, kennengngan sè jârèya èmaca'aghi molod, maka pas malaèkat dâteng akalèlèng, pas tempat jârèya èpaaman dâri sadhâjâna musibah. Panèka ongghun sè usaha sakalangkong bânnè kèyaè ka sè andi' tana. Justru sè andi' tana usaha ka sakalangkong ka kèyaè. Apa-napa? Polana ètangghâ'i molod. Nèka tidak sederhana loh, Pak. Nèka tempat mangkèn ka'dinto, Ibu, tidak sederhana. Nèka bânnè tegghâl. Ka'dinto raudhah min riyadil jannah, jelas la. "Man qasada maudi'an yuqra'u fihi maulidun nabi, faqad qasada raudhatan min riyadil jannah." Sapa orèng sè nojjhu ka sèttong kennengngan, sè jârèya èmaca'aghi maulid Nabi, maka berarti jârèya nojjhu ka sèttong kebbhun dâri kebbhunan sowarghâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Bhunga ta' bhunga? Abo, senneng para rabu. Mangkana sampèyan mon bâdâ molodhân entar, kor èyonjhâng. Sabâb molodhân nè bâdâ duwâ', bâdâ molodhân umum, bâdâ molodhân pribadi. Mon molodhân pribadi, jhâ' pas entar bân-sorombân, aro berkat nèng sakonè'. Bilâ lonjhângan 200, aro 200. Aro ghi' kadhâng èarep lebbina. Èngghi, buktèna napa? Bilâ tamoy molè, pas ngoca', bâdâ lebbina berkat, yâ, iku. Mangkana jhâ' bân-sorombân. Èngghi. Kan niku, mon orèng dâteng tamoy, iku, "Panas, ya, Pak, Pak Banser, ya, panas, ya." Dinah sabbhâr, Mas. Noro'è kèyaè ka sowarghâ. Mon ghulâ ghi' ta' ètemmo, tan. Kèng tako' sampèyan maso' kadâ'. Polana majheng-manjheng kadhibi', jâ. Mon ghulâ ju'-toju' klèk-noklèk. Ghulâ dhingghâ mon sampèyan maso' sowarghâ sambi tolè, ghulâ tako' cècèr. Pokok la kalambhiyân rèng-lorèng dâ' iyâ jârèya la. Dhâr maso' sowarghâ bân bi' kalambhina. Sebagian sholawat itu termasuk sowarghâ bân bâng-terbângan. Pon, lanjut. Pon, panas, panas. Bu. Pudun. Para rabu, dân ghulâ sareng panjhennengngan ka'dinto, arè mangkèn, ka'dinto tempat ka'dinto sangat sederhana. Tapi ketika tahu kemanfaatnya, bukan sederhana, tapi tempat ini sangat luar biasa. Tolè ghulâ acarèta. Acarèta. Bahwa tempat ka'dinto para rabu sangat luar biasa. Ta' jur-pojur kennengngan èkennengngè kabhâghusân. Ghulâ pernah moy-tamoyan sareng Kiai Haji Saifuddin Zuhri, dâ' Dâjâ Patrang, Jember. Adialog sapanèka. Aponapa Nabi Muhammad nèka ma' burung hijrah ka Thaif? Justru hijrah ka Madinah. Sè lambâ' bânnè Madinah, nyamana Yatsrib. È bâktona ghi' dhâddhi nyama Yatsrib, ka'dinto kennengngan cemmer, kennengnganna panyakèt. Mangkana nalèkana Nabi Muhammad dâpa' ka Madinah, adu'a, "Wanqul hummaha ilal Juhfah." Pindhâ'aghi panyakèt panas sè bâdâ è Madinah, pindhâ'aghi ka Juhfah. Ca'èpon Nabi Muhammad. Anapa ma' ta' pindhâ ka Thaif? Jhâ' rèng Thaif nèka kennengnganna plessiran. Dhâddhi mon terro kennengngan sè ghâ'-ghâghâ, entar ka Thaif. Ma' burung entar ka Thaif. Ma' pas justru entar ka Madinah. Ka'dinto sèttong tandhâ. Jhâ' mon tana nèka para rabu bâdâ tana bhâghus, bâdâ tana ta' bhâghus. Kan mangkana mon nyongngo' pesantren, dhâng-kadhâng èghâbâyâ pesantren, bânnya' kèyaè sè bâk ahli nyèyom tana. Biyasana Situbondo nèka biyasana bâdâ Kè Zaini nyamana. Biyasana nèka. Pondhuk binè' nè. Apa napa, Kèyaè? Bu kembhâng. Dhâddhi mon rèng binè' rè kembhâng. Ngèdhi. Kembhâng rè maro'om, ya bisa ko'-nako'è. Mosèng kembhâng ro. Èkèra. Dhâddhi ro'om sanèka. Pondhuk binè'. Bâdâ sè panèka. Som. Huh, bâceng, ghering malolo dhâggi'. Bâdâ sanèka ora. Bâdâ sanèka. Mon ka ghulâ tana ledda padâ. Ledda bâu napa sakalè. Anapa? Èlongnga ta' pekka. Kèng mon bâdâ pèssè karo, èkèndhing bi' ghulâ sanèka. Teppa' ka èlong sè pèssèyan nyaman nèka. Jhâ' ghellâ' dâ-padâ bân buk. Ampon, akhir cerita. Akhir cerita pas adhâbu bahwa tana ka'dinto, dhâbuna Kè Saifuddin Suri, sangat berpengaruh terhadap kabâdâ'ân. Maka tidak berlebihan mon rèng nakona, neng-ennengnga neng sèttong kennengngan ka'dinto, ka'dinto ghi' èoladhin, mèrèng dâ' emma, mèrèng dâ' emma. Kan èko tèngghi. Ghulâ pas mangghi hadis. Sala sahih, rawahul Bukhari. Ghulâ takerjhât ghulâ. Bi' ghulâ sangko' klenik-klenik lambâ' rèya. Apa rè can ghulâ? Masa' pas tana berpengaruh. Mon mèrèng ka bârâ' can mèskèn. Ya mon ta' alako. Ya ghun mèskèn can ghulâ. Mon mèrèng ka mor lao', èkowa pancoran emmas èkowa. Soghi ko can. Iyâ, mon alako, kowi ghulâ. Ghulâ ghi' ngodâ ghâruwa, ghi' ta' patè jâ-parcajâ nga' ghânèka. Pas mangghi hadis ghulâ tageppok, rawahul Bukhari. "Innama syu'mu fi salasa." Sial ta' sial orèng, palang ta' palang orèng ditentukan oleh tiga hal. Tegghu' nè. Tong. Fa fil mar'ati. Apa can rèng binè'? Jhâjâ ta' jhâjâna kabâdâ'ân apa, can? Mangkana mon binè' sè samangkèn ta' jhâjâ. Bântè ghâllu, bântè ghâllu. Jhâ' pagghel mapaghel. Dhâddhi, Pak ngoca', "Ma' cora' ta' patè buwât bânnè." La majizen la. Waduh, waduh. Oh iyâ, wajizen, Pak. Kok mènta duwâna ta' lem èberri'. Kaulâ bân anu ngènè ka mènta duwâ ngangane ka ta' lem èberri'. Adâ' la ta' lem bisa sakalè. Pon. Dhâddhi, ka'dinto rèng binè', mangkana, Bu. Halo. Empèyan terro dhâddhi rèng binè' sè buwât. Sip, pabânnya' ibadah. Pabânnya' maca shalawat. Insyaallah dhâddhi buwât. Mon ta' lem buwât, èdinè sè lakè' soro nyarè sè bâk buwât. Aduh, èngghi kok. Èngghi. Ngoca' sini binin. Iyâ. Iyâ, entara ta' sonnat tello kalè. Kan bâdâ, no, ribârin kalowar. Ma' ta' matè, ya, èketthok, ro, ya. Kan bâdâ è koran ribârin, ma' ta' matè, can ko. Ngara dâ' iyâ can sè binè', san-mèsan padâ ta' mèlo. Èko ngara. Pamitan. Pon. Bâdâ polè. Napa? Waddari, roma. Dhâddhi roma nè jhâ' bân-sarombân aghâbây. Bâdâ dhâng-kadhâng roma ka'dinto mapan. Fisikka luar biasa, ngabi' ajutaan, ngabi' amiliatan. Kèng orèngnga ta' pernah sakalè, jhâ'. Bâdâ, bâdâ. Bânnya'. Bânnya'. Èngghi adhâghâng. Bâdâ romana ko'-rongko', bing-tabing, kèng pas ma' pernah ta' karè. Bâdâ kan, bâdâ kan? Bânnya', bânnè bâdâ, bânnya'. Carèng makè tamoy rowa pas pernah dâ' iyâ, lepas sama cellep atè. Lah, nèka roma nèka. Ngastètè ghâbây roma nèka.